Wypadek na grubie. Rąbał górnik klocek, rąbał go pod ścianą i przy tym rąbaniu chlasnął się w kolano. Że go zaskoczyło to nagłe zdarzenie, na wcześniejszy wyjazd dostał pozwolenie. Poszł się przekopem, jak mamla z poszyna, aż tu na zakręcie klub w niego maszyna. Kiedy się obejrzał za siebie do zadku, to by uniknął przykrego wypadku. Stanął i nadepnął na kulok użnięty i gwóźdź zaruściały wlazł mu aż do pięty. Musiał Borok siednąć na okroku w kupie, zaraz poczuł dizga w swojej chudy dupie. Górnik aż podskoczył, hełm mu zleciał z głowy i trzasnął tą głową w ring z obudowy. Buła mu wylazła na pośrodku glacy, stracił równowaga i rąbnął na cacy. Jak leciał na plecy, chycił za kolejka. Palec mu przyczasła jakoś drewniana belka. Chycił za betonik, kiedy wisiał z kraja, betonik wyleciał i dostał nim w jaja. Druty, co sterczały, wlazły mu do miecha. Trzeba mieć, kurde bele, pieruńskiego pecha. Jeszcze zdążył chycić. Jakoś deska z tyłu, półka go przyczasła i ćwierć tony pyłu. Godają wypadki, nie chodzą parami. Jak to jest naprawdę, to widzicie sami. Taka jest niebezpieczna robota górnika.